Avec EcoProd, c'est toute une histoire, même beaucoup d'amitié finalement avec Mike, qui est le créateur de ce label. Moi, je l'admire beaucoup, il gère ses affaires d'une manière respectable, c'est quelqu'un qui est dans la musique depuis longtemps, dans le business aussi, qui le fait le plus proprement possible dans une phase où c'est très difficile, qui donne la chance à des petits jeunes ou à des gens qui ont moins de visibilité de pouvoir s'exprimer. C'est vraiment une chance que j'ai. Je m'entends très bien avec lui, on collabore, on co-réalise, on se partage nos idées, nos manières de voir les choses, et c'est vraiment une chance. Donc je suis vraiment heureux de travailler dans ce label, qui reste un label de petite taille, vraiment un label indépendant déjà, mais qui se bouge avec les moyens du bord, et c'est tout ce qui me convient. Je chante en français, tous les textes sont en français, donc la francophonie fait partie forcément des endroits où j'ai le plus de chances d'aller jouer. Et là, ben, c'est clair, une sortie sur un label français, c'est toujours plus de visibilité, plus de promotion sur la France. C'est vraiment, ça tombe au bon moment, on a envie là de s'exporter beaucoup plus. Donc voilà, j'espère que ce disque va être bien reçu en France et qu'on aura l'occasion d'y jouer le plus possible. Mais c'est la jungle du chacun pour soi, chacun suit son chemin, chacun calcule ses pas, mais c'est la jungle. La jungle, ça a vraiment bien marché. D'ailleurs, j'ai beaucoup de feedback, on me parle beaucoup de ce morceau-là. C'est un morceau qui a beaucoup tourné en France, dans l'underground, et ça fait plaisir. Le nom Junior Tchaka, on sait, il y a quand même quelque chose qui se passe actuellement. Ça me fait plaisir de voir que tout ce travail qu'on a fait depuis des années, il a une réalité, une concrétisation sur le terrain. Et donc, l'aventure continue, c'est vraiment tout step by step. Moi, je ne fais pas partie de ceux qui ont envie de décoller d'un seul coup. J'ai vraiment envie de gérer mes affaires, de gérer ma carrière déjà artistique avant que ça soit une histoire de business. Et voilà, et d'y aller calmement comme la nature le propose. Le monde coule, noyé sous les embrouilles. Si cool reste la foule, c'est magouille et magouille. Le monde coule, ça panique, ça part en couille. Encore une mauvaise fouille et tout s'écroule. Le monde coule. Mais faut rassurer la foule, leur faire croire que ça roule. Faut pas qu'elle se défoule, le monde coule. Le mauvais scénario se déroule. L'homme a perdu la boule, le bateau coule. Pour tous les love soldiers, les peaceful warriors. Tous ces humains pour qui l'amour est une arme. Pour tous les love soldiers, les will warriors. Tous ces humains qui entendent sonner l'alarme. Pour tous les love soldiers, les peaceful warriors.